Jæja, Arnar, fyrir svona stórmót, ferði í klippingu og svona, ert klár í slaginn? Jæja, klippingu eftir og það var bara klár fyrir Serbana. Fyrir Serbana. Hvað það sem þú verður að taka með þér á svona stórmót? Það bara alls konar afþreying, sko. Já. Það bara bækur og blöð og tölvur og harðandisk og... En þú ert ekkit mikið að pakka fötum, eruð ekki bara í íþróttagallanum bara hressir? Jú, við erum bara í kempagallanum, við erum ekkit að spá mikið í útlindinu á meðan þessum tveim ykkur stendur, skal við segja. Það bara kempagallin sem Inga sér að láta okkur fá og bara gefum það best úr honum. Já, en það afþreyingin sem svona í aðalhlutverki? Já, Og hvað svona möst tækið? Það tölvan, sko. Tölvan. Já, maður þarf að treysta á nettenginguna þarna í Serbíu, ég ekki búin að kanna máli. Þannig að útkomið gerfin hætt að síma. Þannig, það bara afþýring styrst þessi stundir á milli leikja og funda og svona. Ég treysta ekki á serbneska sjónvarpið, þetta skiptir.